Hande Doğandemir ve Furkan Palalı düğün sonrası el ele. Şimdi haberin detaylarına geçelim. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un düğününe katılanlar arasında Hande Doğandemir ve Furkan Palalı da vardı. İki ünlü oyuncu, düğünün yapıldığı Six Senses Hotel'e ayrı ayrı geldi, ancak gece boyunca beraberdi. After Party'de sarmaş dolaş dans eden Hande Doğandemir ve Furkan Palalı'nın yakınlığı davetlilerin de dikkatinden kaçmadı. Gecenin sonunda partiden birlikte ayrılan ikili, muhabirleri görünce panikledi, soruları yanıtsız bıraktı. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.